Rydalydd i gyfeithio. Croesoedd i ddarlith flynyddol Cymdeithas Emynau Cymru. A diolch i chi am ddod. Mae'n bleser croesawu yr Athro James, un o gymrodydd Cymdeithas Emynau Cymru, Athro Emeritus yn Ysgol y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd, ac un sydd wedi cyfrannu heleth iawn i'n dealltwriaeth ni o fyd yr emyn ac awer agwedd ar lenyddiaeth yng Nghymru, ac yn wir llenyddiaeth Gymreig yn Ngogledd America heddiw. I destun heddi yw o Forgan Llwyd i Lewis Valentine, Golwg ar emynwyr a charolwyr Gro'r Eisteddfod. So croeso i'r Athro James. Diolch yn iawn i chi am y cyflwyniad caredig na ydian ac am y croeso, a diolch yn fawr i chi gyd am ddod. Dwi'n yn siŵr faint o chi oedd yma yn 1977 yn Eisteddfod Wrecsam, ond bron hanner can mlynedd yn ôl dwi'n hyn, o'n i'n digwydd bod yna ac darlith flynyddol Cymdeithas Emynau Cymru y flwyddyn yna gan Eifion Powell a'r emynwyr dro Meilor 1500-1900. A hynny wrth gwrs adeg yr Eisteddfod, ond nid ar maes Eisteddfod, pryd hynny oedd e mas mewn capel, ac oedd Eifion wrth gwrs gallu mynd mlaen yn stel. A fe gyhoeddwyd y ddarlith wedyn yn bwletin y Gymdeithas Emynau, ac mae o gael dellach hefyd yn ddigidol ar wefan Cylchfonau Cymru, y Llyfrgell Genedlaethol. A mae darlith Eifion wedi bod yn hwylius iawn i fi ar sawl lefel, oherwydd yn un peth oedd wedi gwneud llawer iawn o'r gwaith cael baraw ar emynwyr yr ardal, ond hefyd, wrth gwrs, yn yr amser bu gyda ni, cyn bod ni'n cael yn taflu allan gan y stiwardiad, fyddai ond yn gallu edrych yn ymarferol ar llon dwrn o emynwyr. A felly fyddai'n golchi dweud wrthych chi, os ydych chi eisiau darlun yn llawn, ewch at ddarlith Eifion Powell sydd yn ddarlith, fel byddwch chi'n disgwyl, yn ddarlith hynod o dda. Fyddai'n gallu a fyddai ddim yn canolbwyntio mwy na ryw 14 o emynwyr. Rai ni'n teimlo sydd yn arwydd y cael neu'n arbennig o ddiddorol, ambell un sydd wedi cael ei esgeuluso yn anheilwng o ysgeilius, a gweud y gwir. Ond i nodi ambell beth arall ar y dechrau, Eifion yn trafod emynwyr Glo Meilor. Byddai ddim yn edrych mor eang a hynny, byddai'n canolbwyntio ar dre Wrecsam ei hunan, a hefyd ar rai o'r pentrefi ar ochr orllewinol y dre sy'n mynd lawr am Llangollen, dros Llanelligog yn arbennig felly. A byddai hefyd yn ymestyn rhywfaint ar faes Eifion o ran y tesgyn, sef cynnwys rai charolau yn ogystal ac emynau. Nawr, mae'n dweud ar y dechrau, yn tafod nodyn negyddol falle ar y dechrau, nad un o gadarnluoedd mawr yr emyn Cymraeg yw Wrecsam a'r cyffiniau. Ac mae Eifion Powell yn garn i hynny mewn gwirionedd, oherwydd mae Eifion yn dweud, er enghraifft, mae cyfeiriadau at emynyddiaeth Gymraeg yr ardal yma gydol y 19th ganrif yn brin, meddai fe. A beth arall mae'n dweud yw bod yr ardal, bod wedi gweld llawer iawn o bobl yn cyfansoddi yn yma, bod yn ardal o bobl yn dod i'r ardal yn ytrach na brodorion, a bobl yn dod rai nhw am flynyddoedd mawr, ond eraill am gyfnodau byr. Pwynt mae Eifion yn wneud yn ddiddorol iawn yw bod yna nifer o emynwyr yn yr ardal, ond y gweithio ar wahân iddo fe, heb ddylanwad fawr a ddibwaith nhw gan emynwyr eraill yr ardal. Hynny yw, does na ddim yn wahanol iawn i sefyllfa Sir Gyfyrddin, er enghraifft, yn y 19th ganrif, pan ych chi'n cael cnwd o emynwyr yn codi yn fyna. Neu ych chi'n cael yr un peth mewn gwirionedd yn Eifionydd, ddiwedd y 19th ganrif mewn i'r bedwaredd yn y bymtheg. Mae yna fel gyda rhyw ysgol o emynwyr yn cydweithio ac yn porthio ar ei gilydd ac yn llun y drota ar ei gilydd i ryw raddau. Ac yn yr ystyr yna, mae'n wahanol iawn i
i'r sefyllfa gyda'r emyn dôn yn ardal Wrecsam, wrth gwrs. Pan 'ych chi'n dod i ddiwedd y bedwaredd ganrif ar bymtheg mewn i'r 19th ganrif, mae yna trafferthiadau cnwd sylweddol iawn yn pobl yn sgwennu emyn dôn. Petron ni ond yn enwi Cyfadog Roberts a John Hughes ac Alwedd Hughes i frawd, yn o tri yna yn cael ei geni yn Rhos Hanner Rhugog. A mewn un ystyr, dyw e ddim yn syndod nad yw'r emyn yn dod i'w oed fel petai yn ardal Wrecsam, nes bod chi'n cyrraedd y bedwaredd ganrif ar bymtheg, oherwydd dyw'r emyn Gymraeg ddim yn dechrau o ddifri ar ei daith tan y 19th ganrif, ac wrth gwrs yn y dechrau, yn y de yn arbennig, mae'r emyn yn blodeuo o ddifri ar y dechrau. Felly dwi'n syndod mewn ffordd o deithio yn gallu dweud, wel, os dwi'n sôn llawer am emynau yn ardal Wrecsam yn y 19th ganrif. A dwi'n syndod ffaith, wrth gwrs, mae bobl yn symud i ardal Wrecsam a'r cyffiniau oedd llawer o'r trigolion oedd yn cyfrannu i fyd yr emyn. Mae'n adlewyrchu natur Wrecsam fel tre fawr oedd yn tynnu bobl i Wrecsam, symud i fyw, rai am gyfnodau hir, rai am gyfnodau tipyn. Byrrath wedi'r cyfan, i ni ddim yn llawn sylweddoli'n aml, mae Wrecsam oedd tre fwyaf Cymru ar un adeg, yn yn y cyfnod cyn y diwydiannu mawr yn ne Cymru o ddiwedd y 19th ganrif ymlaen. Wrecsam oedd, falle oedd Cyfyrddin y gystadlu ac Abertawe'n dechrau gystadlu, ond Wrecsam oedd y tre, fel mae un bardd yn dweud, er enghraifft, yn 1750. Cwpled ganddo glwys yw Wrecsam, teg i chlochdi, un o'r rhyfeddodau mawr Cymru wrth gwrs, ynddo fe, Son Silien fyna. Glwys yw Wrecsam, teg i chlochdi, dyna dre sydd fwyaf yng Nghymru. Oedd yn gallu dweud hynny yng nghanol y 19th ganrif. Pan feddyliwn ni am bwysigrwydd Wrecsam ym myd diwydiant, ym myd masnach, ym myd crefydd, ym myd addysg ac yn y blaen, dwi'n syndod yn ei gweld bobl yn mynd a dod i Wrecsam. Dwi'n sylwadau yma, wi wedi wneud yn raddau braidd yn negyddol, felly o safbwynt yr emyn, dim yn golygu nad yw Wrecsam yn lle pwysig ym myd yr emyn ar sawl cyfri. Fe byddwn ni ond yn sôn am yr holl gynnyrch emynyddol a fi'n llifo allan o wasg Hughes a'i fab. Mae Iridian wedi siarad am Hughes a'i fab bori, fi'n credu, os fi'n cofio'n iawn. Ond pan ydych chi'n meddwl, just un enghraifft o hynny, sŵn y Jubilee, Ieuan Gwyll, ynddo. Rhwng yr argraffiadau gwahanol o sŵn y Jubilee a'r argraffiadau o rannau o sŵn y Jubilee, dechreuodd goeddi yn y 1870, mae yna 500,000 o gopïau wedi dod allan o wasg Hughes a'i fab, dim ond o'r un gyfrol yna. Ond pan drwn ni at fyd y garol, i ni mewn fyd gwahanol i'r emyn, oherwydd mae Wrecsam, wrth gwrs, yn rhan o'r traddodiad cyfoethog iawn o ganu caroledd i ni'n gael yn y cyfnod modern cynnar yn y gogledd ddwyrain yma. Do'n i ond yn enwi'r carolau plygen, oedd yn ceirio ychydig atyn nhw nes ymlaen. Rwy'n mynd i wneud gysodiad braidd yn ysgrifol. Mae'r ffin rhwng Carol ac Emyn yn gallu bod yn denau iawn. Ond yn gyffredinol, bod mae rhaid i Emyn gynulleidfaol bod yn rhywbeth gallai'r gymuned cyduniol ymuno i'w ganu. Yn gyffredinol, fyddwch chi'n disgwyl mewn emyn cael rhyw fath o nodyn personol, rhyw fath o nodyn o ymrwymiad personol. Mewn geiri eraill, anerth diw neu anerth yr enaid mae'r emyn yn ei wneud. Eto, wy'n gorgyffredinol, fi'n gwybod y gallwch chi ffindio'r eithriadau hynny, ond dyna'n fras, oedden ni'n dweud, yw prif nodwedd yr emyn, yw'r tinc personol yma, ymrwymiad personol, lle mae'r garol a swyddogaeth gymunedol
Hynny yw, anerch ac annog cynulleidfa i diddanu nhw, eu haddysgu nhw. Hynny yw, dwi'n mynd ddamwain, os oedd y carolau mae'n gallu bod yn hir iawn ydy, ond dwi'n mynd ddamwain bod y carolau plygen er enghraifft yn aml yn cael ei disgrifio fel pregethau a gan. A wy'n gobeithio, os fydd amser yn caniatáu roi sylw i ambell garol wrth i ni fynd yn ein blaen. Wel, i droi nawr i dechrau'r cyfnod dan sylw, sef dechrau y cyfnod modern cynnar. Mae y cyfnod yna, wrth gwrs, yn gyfnod cythryblus iawn yn hanes Cymru a Phrydain yn ehangach. Dyma gyfnod nawr o newid swyddogol o gatholigaeth i brotestaniaeth, yn cyfnod y Tuduriad yn yr yn ganrif y bymtheg, trwy'r rhyfel catre wedyn yn yr ail ganrif ar bymtheg, hyd at y chwyldro gogoneddus o fi'n cael ei alw yn 1688, lle mae yna dechrau goddef yr ymdeillwyr, A mae ardal Wrecsam yn microcosm mewn gwirionedd o'r cyffroadau mawr a'r gwrthdrawiadau mawr a'r erlydiadau mawr hefyd oedd yn nodweddu y ddwy ganrif yna ar ei hyd. Wedyn, ar hyn y greuwyd yn adeg Elizabeth y cyntaf, wrth gwrs, oedd eglwys protestanaeth wladol, dyna'r pwynt. Hynny yw, eglwys Loegr gyda'n ni'n galw hi. Ac roedd disgwyl i bawb o holl drigolion Wrecsam a holl drigolion Cymru a holl drigolion Lloegr o ran hynny, oedd disgwyl iddyn nhw fod yn aelodau honni ar berig cael ei herlu neu cosbi. Ac roedd rai, wrth gwrs, oedd yn dal i lymu'n ffyddlon wrth yr hen ffydd Gatholig, ond oedd eraill wedyn oedd am ddiwygio y drefn ymhellach fe betai, yn credu bod y drefn eglwys Loegr, y loethi o safbwynt i arferion a'i chredoau hi, angen i diwygio i ddod yn nes at beth o'n nhw'n credu oedd y safon a'r patrwm beibledd. Y bobl, yr enw oedd yn cael ei roi yn aml iawn ar y bobl, wrth gwrs, oedd y Puritaniad, hynny yw, gair Saesneg pure, eisiau puro yr eglwys, ynddo fe. Ac beth i ni'n gweld, wrth gwrs, yn y cyfnod i ni'n trafod nawr, ar dechrau'r cyfnod ni'n trafod, y feddlid mawr yma nawr, ar y Catholigion ar y naill llaw, ac ar y Puritaniad ar y llaw arall gan yr awdurdodau eglwysig a gwladol. Ac i ni gweld yr elid yma, fel ydych chi'n disgwyl felly mewn tre fawr ar y gororau, i ni'n gweld y gwrthdaro yma yn Wrecsam yn gyr yn y 1580. I ni'n gweld fyna drodor o Lanidloes o'r enw Richard Gwyn yn dod yn athro i Wrecsam a Byffinia. A mae e'n cwyno yn y flwyddyn 1582, mae'n cwyno am ryw 2 dincer, medde fe, oedd yn Wrecsam ac yn Biwritaniaid Poethion, medde fe. Yn amlwg yn anghymeradwyo felly y Biwritaniaid yna. Ond roedd Richard Wyn ei hunan, fel fi nifer yn chi'n cofio, yn ymlynu yn Lladin wrth y hen ffydd Gatholig. Mae yna 5 carol wedi goroesi, lle mae'n hyrwyddo'r ffydd Gatholig. Mewn ffordd nid yn anhebyg mewn gwirionedd i beth oeddwn ni weld yn achos y Vicar Pritchard yn hyrwyddo'r ffydd Protestanaidd ymhen ychydig blynyddoedd mewn gwirionedd, hynny yw trwy ddefnyddio penillion bach 4 llinell cofiadwy iawn i hyrwyddo i safbwynt. A'r canlyniad, wrth gwrs, weithiau'n wodd yn achos Richard Gwyn oedd iddo fe gael i ferthyru yma yn Wrecsam. Yn pen 2 flynedd ar ôl i fe gwyno y Biwritaniaid Poethion, fe ei hun nawr yn cael i ferthyru yn y ffordd mwyaf erchyll a'r barbaraeth. Ond, ymhen genhedlaeth wedyn, i ni gweld rhanc arall nawr, nid o Lanidloes yn yr achos yma, ond o Faentwrog yn dod i Wrecsam. Yn 15 mlwydd oed yn dod i fod yn disgybl ysgol yma yn Wrecsam, a cael troedigaeth. Tua'r flwyddyn 1635. Troedigaeth trwy gyfrwng
pregethwr Puritanaidd grymus oedd yn dirad yma yn Wrecsam ar y pryd, sef Walter Craddock. A wy'n sôn, wrth gwrs, ddim rhaid i chi ddweud wrth chi i gyd i sôn am Forgan Llwyd, wrth gwrs. A mae'n disgrifio hunan, weithiau hwn yn nodyn mewn llywysgrif yn Llyfrgell Llinell Caerdydd ganddo fe, yn sôn am i fywyd cynnar hyd at 1654. Un yn byw, medde fe, am 1 flynedd ar bymtheg mewn gwahanol raddau o dywyllwch, sef yn ei gyfnod yn ôl y Maentwrog o'i eni hyd at ddod i Wrecsam. Ac yna, dan droedigaeth gafodd e dan bregethu Walter Craddock, mae'n gallu dweud bod e wedi profi wedyn gwahanol raddau o leini o hynny ymlaen, goleini yn taro ar ei enau felly. Nawr fe fydde gan Wrecsam le pwysig iawn yn hanes diweddarach Morgan Llwyd hefyd, oherwydd ar ôl y tro mawr yma yn Wrecsam yn 1635, am y blynyddoedd wedyn, mae'n mynd ar grwydr i rannau o Gymru ac o Loegr, i ni sôn am adeg ar ryfel Catre nawr yn dyn ni, ond mae'n dychwelyd i Wrecsam wedyn cyn diwedd y 1640au. A mae'n byw ac yn gweinidogaethu yma yn Wrecsam, yn cael ei ystyried fel un o sylfaenwyr penna achos angydffurfiol yn Wrecsam oedd yn dal y gysylltiadau ar eglwys San Silien, os gofio'n iawn, yn yr ardal hefyd. Ond mae'n aros yn yr ardal hyd i farw yn 1659, dim ond yn 20 mlwydd oed. Mae wedi cael ei gladdu ym mynwent y Ros D, mynwent yr ymdeithiwyr, sydd yn weddol agos i'w cael ras yn Wrecsam yma. Mae mynwent wedi troi yn barc coffa i Morgan Llwyd erbyn hyn. Weithiau'r modd mae cyflwr, maen nhw wedi rhoi'r cerrig-beddi rownd ochrau y parc, a maen nhw'n cyflwr gwael, gyda gwir, un peth, gyda mi ddweud y pe hwnna i gynno Wrecsam i barchu enw Morgan Llwyd trwy roi golwg ar y parc goffa yna. Ond mae gan Morgan Llwyd, wrth gwrs, le anrydeddus iawn yn oriel llenorion y Gymraeg. Mae'r Athro Gruffydd yn mynd mor bell yn wir a dweud mae fe o bosib, medde, er y Gruffydd yn nodi hyn yn ychydig bach o bosib, medde fe, Morgan Llwyd yw'r ysgrifenwr rhyddiaeth mwyaf dawnus a gafodd Cymru erioed, sydd yn dweud mawr, wrth gwrs. Nawr, nid dyma'r lle i drafod i ryddiaeth neu syniadaeth. Mae Morgan Llwyd ei hunan yn dweud bod ei ysgrifeniadau yn gallu bod yn bir dywyll, medde fe. Yn sicr nid yna'r llun o'r person i'w dawr yn fanol yn awr. Ond beth gallwn ni ddweud, dwi'n credu, a digon i ddweud yn awr, mae'r hyn sy'n redig trwy holl waithau yw pwysles mawr ar yr angen am ail enedigaeth. Dyna'i bwysles mawr iawn. Hynny yw, bod rhaid i unigolyn dod i berthynas bersonol uniongyrchol â Duw yng Nghrist, fel bath i'r berthynas yna yn Wrecsam yn 1635. Nawr, llugo'r braidd, fi ymateb y benir llenyddol i farddoniaeth Morgan Llwyd. Mae hyd yn oed Geraint Gruffydd yn gallu dweud bardd anwastad iawn yw Morgan Llwyd, medde fe. Dwi'n credu falle bod Morgan Llwyd wedi cael cam braidd fel bod yn anwastad, ond ar ei orau, mae'n gallu cyrraedd tir pur uchel fel bardd digon uchel yn wir i Thomas Parry, gynnwys i fydryddiad o ran o ganiad Solomon am Lodeigedd Rhydychen. A ni wedi edrych ar hwnna jyst am ychydig, mae'n siŵr fydd nifer o'r chi'n gyfarwydd iawn ar berth hyfryd yma, sy'n mydryddiad wedi rhoi ar y sgrin i chi, y ddau bennill gyntaf, lle mae, wrth gwrs, mae caniad Solomon yn ddarlun yn ôl y dehongli Gristnogol o'r Rhyfyrna o berthynas gariadus rhwng Duw a'i eglwys. A dyna sydd gyda ni fan hyn. Y ddau bennill gyntaf yma, lle mae'r eglwys yn
cyfarch Duw fel petai, neu briodferch yn cyfarch y briodfad. Ac wedyn, mae yna sgwrsio mi ymlaen, yna rhywbeth eitha dramatig yn does am y peth. A wedyn, yn yr ail hanner wedyn, y ddau benydd ola, wedyn fel hyn y tebodd Duw yn Christ, yn dyfa fanwylid cyfod na fi drist. A pwyses nawr bod y geia wedi mynd hibo, mae blodau'n tyfu yn bob dydd. Mae'n barlu'n hyfryd yn dyfu o gwrando lais y til dawn ni rodio law yn llaw. A wedyn mae'n gorffen wrth gwrs gyda'r eich hafwyn, mae croeso i ti gyda my fi yw'r oen, dy di yw'r wraig. Cerdd, fel ni'n dweud, cerdd hyfryd. Gwrs, yn y cyfnod yma, canu salmau ymydrodd yn arbennig, a ymydroddi rannau eraill o'r Beibl, oedd yn cael ei defnyddio yn y llyfrau, yn y canu cynulleidfa fawr yn gyffredinol, yn dilyn y pwyses Calvin, oedd dim ond geiriau Duw ei hun, oedd yn digon, mae Duw mor aruchel, mae dim ond geiriau Duw ei hunan oedd yn briodol i wannu'r lle yn y gynulleidfa. Ac felly mynd ati i fydryddi'r salmau. Ac yn ddiddorol iawn, wrth gwrs, Edmund Price, awdur y salmau can enwog, oedd feithod trwy Mantwlog pan oedd Morgan Llwyd yn fachgen ifan. Felly fe gafodd ei bagu mewn ffordd yn yr awyrgylch na o angen fydryddi'r salmau ac yn y blaen. A mae'n neud hynny yn y gerdd hyfryd yma. A mae'n hyfryd, chi'n meddwl am fel mae'n dechrau, y synnau hyfryd mwynaidd yma. Fy niw, yr en a'r ef ac yn y blaen, fy niw gysanna fi at fi'n melysach yw dy serch a'r wyn, di yw yn wylydd fened yw. Mae'r agoriad yn hyfryd, yn swynol iawn ydy. A beth i ni gweld, wrth gwrs, mai gan am Christ a'r eglwys, neu Duw a'r eglwys sydd yma, mae'r nodyn personol cynnes yma yn rhedeg trwy'r cyfan yn dweud, dyna sy'n tanio y mydroddiad yma. Nid yw mydroddiad oeraidd yw hi, ond mae yna rhywbeth dramatig fel ein dweud yn y peth, mae yna rhywbeth synhwyrus iawn yn rhedeg trwy'r cyfan ynddo. Wel, cyn gadael Morgan Llwyd, wi am drybwyll un pennill arall o'i waith sydd yn y marn i yn arbennig o drawiadol. Mae'n digwydd yn y gerdd hanes Ryw Gymro, lle mae'n dechrau trwy adroddi hanes a rhannol fel betai. Hynny yw, mae'n sôn bod e wedi cael ei eni y Meirionnydd gyntaf ganwyd wedyn yn Sir Ddimbech, newidiwyd hynny yw, cael troedigaeth ac yn y blaen. Ac wedyn yn ail hanner y gerdd, mae'n troi sôn fwy am ei hanes mewnol fel betai, ac yn ei plith o mae'r pennill hyfryd yma, Duw am carodd, Duw am cofiodd, ceisiodd, cafodd, cadwodd, cododd, hael fy mywyd drwy farwolaeth, ffynon fy stryd, sôn fy hiraeth. Wel, gallech chi gael dim byd gwell na hynny yn y penillion, yr hen penillion gallech chi, a'r penillion telyn. Hynny mae'n pennill hyfryd iawn. A yn anodd gredu, wy'n dechrau crwydro nawr i'r bedwaredd ganrif o bymtheg ac i fyd y garol. Wel, mae'n anodd gen i gredu beth bynnag nad oedd John Edwards Llanarfon yn Ial pan sgwennodd e i garol digon adnabyddus i ni wrth gwrs Welyn Gwawrio di ddim cofio. Mae'n bennill gan fydde fyna, mae ar y sgrin gyda chi fyna, lle mae'n dechrau trwy ddweud Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd. A mae'n anodd gen i gredu nag oedd falle'r pennill ar rywle yng meddwl John Edwards, ac os roedd y pennill na nid yn unig yn hanes y Gymro a gerdd, mae hefyd yn Rhyddid y Triederin, ac roedd ni wedi yn pennill hynod iawn yn y marn i. Wel, i ni'n neidio nawr yn i fyd y garol ac i fyd y garol plygen ac i fyd y bedwaredd, yn canol y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Ac at y garol sydd yn bryn ffefryn o hyd, sef teg wawriodd fforyddydd na welwyd i ail. Hynny yw,
garol, wrth gwrs, gan dyn o'r enw Robert Ross, yn cael ei ddisgrifio fel arfer, ond un yn enedigol o Lanelwy o fe, a fe symudodd i dan y clawdd fer Ros Llanderllugog yn 1813. Os ych chi'n dod ar hyd yr hen brif hewl o ryw afon i Wrecsam, ac yn dod trwy Johnstown, a bwys Ros Llanderllugog yna, wrth gwrs, mae enw dan y clawdd dal yna, ond wedyn enw ar garej erbyn hyn. Ond fyna fi Robert fyw o 1813 am weddill i fywyd. Yn weinidog gyda'r Methodistiaid Calfinaidd. Ac roedd yn dyn galluog iawn, ac yn amlwg iawn yn ddadleuon diwynyddol y dydd. Fel mae'n digwydd i wyr neu Denzil Morgan yn British am i wyr Dr. Llywelyn Ioan Evans, oedd yn ddiwynydd yn America yn ei achos digon amlwg. Felly, yn amlwg bod yn y gynnynau yn rhywle, yn dod lawr o Robert i Llywelyn Ioan Evans. Nawr, yn y garol, byddwch chi'n gyfarwydd â hi, fi'n credu, fel mae'n cael ei perfformio hyd gan bobl fel Gwilym Owen Rhys, er enghraifft. Yn y garol, fel mae wedi recordio gan roi ser ar gyfer record yr angedda o garolau plygen, mae Parti Gad yn canu y garol yn fyna. A maen nhw'n canu 4 pennill gyntaf nawr ar y swyn, Teg Wawr Bareiddydd, y testun Llywennaf, edrychaf o Mhangylch, bachgen i'n aned. Dyna 4 pennill agoriadol o'r garol. A wedyn mae'r 5 pennill na mewn gwyl fawr dragwyddol, dyna'r pennill ola'r garol. O beth yw bobl ddim yn gwybod yn gyffredinol, wi wedi clywed neb yn canu yn yna, felly fi fel Lydian yn gallu gywiro, mae'n wybodaeth yn sylwen mwy na fi yn y pethau yma. Ond dwi'n wedi clywed neb yn canu'r penillion eraill, oherwydd fel sy'n mor wir am y charolau plygen, mae yna rhyw 2 ar 15 o benillion i gyd i'r garol yma. Ac beth sy'n digwydd yn y rhan gyntaf, fel fyddwch chi'n gweld o'r sgrin, yw dathlu y ffaith nawr fel sy'n digwydd, wrth gwrs, yn y charolau plygen, yn gyffredinol, dathlu y ffaith bod creo'r mawr y byd wedi dod i'r ddaear yma, ac y ryfeddod yma nawr, bod yr un, y mab, y bachgen aned yn rychwant o hyd, y mab sydd ei rychwant yn mesur y byd, yn fachgen bach egwan ar fronau fam, ac eto yn cynnal y bydoedd heb na. Hynny yw, nodweddiadol yn dyfe o ddechreuadau y charolau plygen. O beth sy'n digwydd yn nodweddiadol yn gyffredinol o'r charolau plygen yw bod nhw'n mynd ymlaen yn weddol o gyflym o'r geni i'r groes o'r iachawdwriaeth ac yn gorffen yn aml iawn yn y nefoedd, ynde? A dyna'n union sy'n digwydd yn y garol yma gan Robert Ross. Ysroddau rai o'r penillion nesaf. Beth yw testyn y ran ganol yna yw buddugoliaeth Christ. Ac mae'n rhaid dramatig, os ydych chi'n edrych ar y peth. Pan ddaeth o'r ucheldir a'i enni o wraig, cyffroi cyndaredd i gofis y ddraig, y diafol a pwerir y drwg. A maen nhw'n cael eu distrifio'n dramatig, mae'n cael sgwrs ei gilydd. Y llysion mae'n cael sgwrs ei gilydd. Wel, pwy o hwn sydd wedi dod nawr? I ni wedi trechu Adda, i ni wedi trechu Noa, i ni wedi trechu pawb o bodau dynol. Wel, nawn ni ymosod ar hwn nawr ei drechu fe. A fel ych chi'n gweld yn y diwedd, fe gawn ni gymorth nawr y bobl nath croeshoelio Christ, a'r weinwyr yr Iddewon a Pilate, fe gawn ni gymorth pawb nawr i guddo fe a'i groeshoelio fe nawr, fe gnawn ni'n watfad ar garfod i fryn. Bod eto rhywbeth dramatig iawn yn yr ochr beth yn does. Ond wedyn, mae'r darn nesaf, mae'r carolwr nawr, Robert Roberts yn dweud, o eil, mae'r carolwr yn cyferch nawr yr angylion oedd wedi canu am ddyfodiad Christ
wrth y ddigeiliad. Angylion, gallwch chi ddim helpu fe? O na, yr angylion, dim ond fe sy'n gallu wneud. Fe ei hun sy'n rhaid sefyll, neu syrthio yn y lle. A wedyn mae'n ymlaen i ddweud fel mae Cris nawr, fe ei hunan, mae'r trydydd pennill ar y sgrin yn sôn am Bosra, un fath o Bosra ei hunan yn fuddugoliaethus. Ac wedi achub y sefyllfa, gorchfygodd, ynde. Ac wedyn, ar penillion ola yn ymlaen wedyn yn dweud, fel oherwydd bod wedi gorchfygu, mae yna wyl fawr tragwyddol o'n blaenau ni. Felly mewn un ystyr, mae jyst cael y pennill ola yna yn fel i ni'n arfer canu, yn colli'r holl drama yn y canol, ynde. Chod a'r pryfeddod yna nawr, bod Cris wedi gorchfygu a bod yna fuddugoliaeth fawr yn heiddi gwledda tragwyddol. Wel dyna, o'n i'n dweud, Carol, bydd yn gyfarwydd i lawer o hwnna, chi'n siŵr adeg Nadolig, ond gweld e falle mewn gweleu ychydig yn wahanol o weld y cyfan gyda'i gilydd. Wel, roedd Robert Roberts Ross hefyd yn awdur rai Emynau. Nawr mae un yn y marn ni yn digon trawiadol, eto sy'n sôn i ryw raddau ar yr un thema. Yr hwn gan ein fi'n ffysu yn yw mae'n dechrau gyda Cris yn fuddugoliaethus mewn gwirionedd ar y groes, yn yw oherwydd erbyn diwedd y pennill cyntaf, mae'r un ddi ar y groes ac yn y bedd nawr ar ei orsedd neu gofyn edrych swedd. A dyna thema'r emyn yma, yr un nawr sydd wedi trechu drwy wedi ennill iachawdwriaeth ac yn nawr yn ogoneddus. Ac chi'n gweld yr ail fennill yn sôn am y capten mawr yn y ryfel tragwyddol yma. Ac wedyn fi yn cael ei groesawu arni, a dleisio'r salmau, wrth gwrs, cyrff darcheddwch eich pennau, a brenin i gogoniant y ddaw i mewn. Ac wedyn y pennill ola wedyn, i fi yn grefftus iawn, yr ail adrodd na'r nid presedd, nid croesau, nid bedd, nid llefer nawr, na chwys, na chlais beth oedd yn ei brofi yn Gethsemane ac ar y groes, ond yn nawr gogoniant sydd iddo yn dragwyddol am yr hyn mae wedi dioddau. A mae'r emyn yma, yn y marn ni, yn emyn reit da. A ddiwerodd yr Anglicaniaid yr emyn yma yn un reit da hefyd, oherwydd fe godhwyswyd yr emyn yma yn eu casgliad nhw yn 1868. A cadw ymlaen i cynnwys y ddewin yma yn eu casgliadau nhw hyd at Emynau'r Eglwys yn 1941. Felly oedd yr Anglicaniad wedi gweld i werth e. Oedd i gyd Methodistiaid ddim wedi gweld werth yr emyn yma. Oherwydd dwi ddim yn casgliadau y Methodistiaid, eto fi yn gallu gyfeirio os yw'n anghywir, ond dwi'n wedi methu gweld yn casgliadau y Methodistiaid. Na gweinidog, yn Methodistiaid Cogined oedd. A mae hwnna dipyn o ddigelwch. Unrhyw amedd falle bod e'n codi o ryw wrthdaro lleol rhwng y ddau rai o'i gyd Methodistiaid, ond dyfalu llwyr yw hynny. Ond mae yr ochr arall wedyn, eto yn digon trawiadol, yw'r emyn yma. Dwi'n siŵr faint oeddech chi'n gyfarwydd ar emyn yma, o bobl gan un yn David Howell, oedd yn fwy cyfarwydd fel llawddend y ganwydd yr emyn yma. Dan deunrad nawr yn ei angladd, oedd yn buon Tuddewi a fydd fe farw. Ond un o deulu o Fethodistiaid oedd e, o Fro Morgannwg, ond yn troi at ei yrfa yn yr eglwys, ac fe fu yma yn Wrecsam am blynyddoedd mawr yn yw. O Peir Nexon a'r Cyffinia oedd yn ffeiriad yma rhwng 1875 a 1897, pan nath e lawr i Diddewi. Yn Gymro brwd iawn. Os o'ch chi'n mynd i eglwys San Simeon, pan oedd llawdden yn pregethu, mae eglwys San Simeon yn dal dros 1,500 o bobl. Oedd rhaid i chi bod yn yr oedfa o leia hanner awr cyn yr oedfa
i gael sedd os oedd llawdden yn pregethu. Dyna i fawredd a gryfder del pregethwr. Ac yn Gymro brwd iawn, fel fi'n dweud. Wel, am ryw reswm ei gilydd, yw'r emyn yma ddim yn emynau'r eglwys yn 1941. Yn rhyfedd iawn, mai eglwyswr amlwg iawn oedd Llyfden. Ac eto, ond nai yn Llyfr Emynau'r Methodistiaid 1927, ond nid fel emyn, ond dim ond y pennill cyntaf fel anthem. Yn rhyfedd iawn. Oherwydd, eto yn y marn i, mae'n gerdd dwys iawn, emosiynol iawn, mae'r o yna ar y dechrau, ynddo fe, a'r hireth mawr am Grist, ynddo fe, ti Iesu yw fy nhwbl, medde fe, yn trydydd pennill na, a'r dyheiddiant trwy fy'n fyw, a mae'n adeiladu ar hynny wedyn yn diwen yn yr ail bennill, trwy'r ffordd ailadrodd yma, a'r ti, yr adeiladu'r darlun o pwy yw Crist, ti fy Migel, ti fy Mrenin, ti fy Mriod, ti fy Mrawd, ac yn y blaen, ac yn gorffen, wrth gwrs, gyda'r uchafbwyd na, dyma sail fy iachadwriaeth, Duw yn dyn, a dyn yn ddiw. Emyn effeithiol iawn yn y marn i, ac yn rhyfeddu bod y Methodistiaid na'r eglwyswyr ddim wedi ei gynnwys yn casriadau'r 20 ganrif. A dwi'n credu bod y bydyddwyr ond o'n i fynwyr lot o werffaith. Mae'r pennill cyntaf gyda ni, mae y dense yn allu pam y bydyddwyr yn y barchos yna. Wel, so mae'r amser yn mynd, wel, chydig o amser, beth yna gyda. O'n i'n mynd i sgipo rhywbeth, ond dwi ddim yn mynd i sgipo fe os gael ras gyda chi. Oherwydd mae'n werth enwi emynydd Anglicanaidd arall a chanddo gysylltiad agos ag eglwys San Silin. Sais yn yr achos yma o'r gorore, o'r enw Reginald Heber. Fi ath e maes o law i fod yn esgob yn India. Ond roedd e'n fab yn hyfreth i gicer Wrecsam. Ac yn y ddecerdi yn Wrecsam yn 1819, fe luniodd e ar gais i dad yng Nghymru i emyn gynhadol digon poblogaidd ar un adeg from Greenland's icy mountains. Achos ewch i ni'n digwydd byw yr wrthas yna yn llety'r brifysgol yn Snowdon yw enw'r llety'r brifysgol. Gyferbyn hynny, yw yna plac ar y wal yn dweud ger y lle yna, ger y safle yna, lluniwyd from Greenland's icy mountains. Ond wrth gwrs mae Heber i ni yn y Gymraeg yn fwy cyfarwydd yn dweud fel awdur sanctaidd, yn dweud holy, holy, holy Lord God Almighty, cyfieithiad dyfed o'r emyn yna. Hefyd, wrth gwrs, i afers ymwneud ag Arol, i garol cyfieithiad William Williams, nid Pontycelyn, ond Vicar Llanrhaeadr y Mochnant o garol Brightest and Best of the Sons of the Morning, loyw fel sir sydd yn wreitho'r ffurfafen. Wel, mae'r un yn parhau y ddwy eitem yn y Gymraeg yn dyn nhw. Ac roedd Heber, mae'n werth gofio hynny, yn gyfnogol iawn i'r Gymraeg. Fe anerchodd yn Eisteddfod Wrecsam yn 1820, ac yn rhan o'i anerchiad, mae'n y ble ganddo fe fyna i sefydlu cader yn y Gymraeg ym Mhrifysgol Rhydychen a Phrifysgol Caergrawnt. Felly roedd e'n hybu'r diwylliant Gymraeg. Wedi bod hywel teulu yn dweud, mae'n un o'r rhai cyntaf mewn ffordd o'r boneddigion Saesneg i hybu'r Gymraeg mewn ffordd weithredol iawn. Wel, wrth sôn am... wrth sôn am genhadaeth, mae'n werth i jyst crybwyll wrth yn hibo, emyn fydd yn gyfarwydd iawn i lawer ohonoch chi, fi'n siŵr, sef emyn Ieuan o Lŷn. Wel, fel mae enw yn awgrymu, un o Lŷn oedd ei wneud o Wrecsam, a fe fi hefyd yn genhadwr am rai blynyddoedd yn Fianna yn America. Ond fe fi hefyd yn gwneud gyda'r annibynwyr yng Nghefnawr yma ger Wrecsam, ac yn ddeol wedyn i Wrecsam ei hunan lle fi farw yn 1893, felly cysylltiadau agos ar ardal mewn gwirionedd
A chi'n gweld yn yr emyn yma, sy'n amser i ni fanylu ond efo nawr, ond y teirunedd yma, agor iddo ym pob pennill. Wrth gwrs, yn seiliedig yn cael ei ysbrydoli raddau gan Crist yn ddatguddiad 3 yn curo wrth y drws ac yn gofyn am cael agor iddo fe. Y trydydd pennill, dadlau mai y ddwynag Iesu, ddim yn cael ei gynnwys yn y llyfrau Emynau, ond cyfeiriad diddorol fyna at Caniad Solomon, penod 5, os ydwch chi'n Caniad Solomon, penod 5, mae'r gariadfab tu allan ac yn gofyn i'r gariadwyr rhagor, a mae'n dweud wrtho fe, agor y drws i fi, achos fi'n dyderi o law. A dyna'r cyfeiriad sydd fod i wallt yn rydd i feri gan ddefnyddau glith y nedd. Wel, agor i fi gadw mewn allan o'r glaw yw'r erbyd yn y pennill yna. Ac oedd sôn, eto jyst yn sydyn iawn wrth fynd hibo, oedd sôn am gyfieithiadau. Mae yn diddorol, yn cyd-ddigwyddiad diddorol, bod 2 gyfieithiad o leia yn y Gymraeg o emyn Charlotte Elliott, just as I am, without run pli. A 2 ohonyn nhw yn 2 gyfieithydd ac ysylltiadau ag ardal Wrecsam. Y gweinidog fedyddiedig Gwyndydd Jones yw un o'r cyfieithwyr, ond Eliza Evans yw'r llall. Nawr, Eliza Evans yn ferch i Dr Owen Evans, trigodd flynyddoedd lawer yn Llundain wedyn, yn ffigwr amlwg iawn yn weithio i bynwyr, ond roedd am 2 blynyddoedd yma yn Wrecsam cyn hynny. Ac yn mewn cyd-destun eisteddfodol, mae'n werth nodi, wrth gwrs, bod Owen Evans a Eliza Evans yn rhan o achub diddorol iawn. Maen nhw'n gallu ymestyn yn ôl i'r 19eg ganrif i bobl fel Ann Griffiths. Ond maen nhw'n ymestyn ymlaen wedyn i bobl partnes. Oherwydd mae Jim Partners, Galed a John Gwynlyn, 2 artherwydd y ffili plith nhw yn yr un ache. Owen Evans, Eliza Evans ac yn y pen draw cysylltiad ag Ann Griffiths hefyd yn fyna. Nawr, fi allan ni fanylu, efo'n dweud trowch at ddadlaeth eion ar gyfer manyliad darlun llawnach, fe allan ni fanyliad lawer iawn o emynwyr eraill, wrth gwrs, a hi am gyfnodau yn Wrecsam ac Cyffiniau a ptherwydd arall, enghraifft, y Tilsley, ynde, oedd pan oedd un arferwydd yn dechrau'r 70au, oedd yn gynwydio gyda'r fesliaid yma yn Wrecsam am hynny. Mynnau ganddo fe yn Cynnigion Ffydd, ac mae emynwyr yn yr ardal heddi, wrth gwrs, gan gynnwys un o'n emynwyr cyfoes sgoren i yn y marn i beth bynnag, sef y prifardd Siôn Aled. Eto ryw ddwsyn a mwy o'i emynau fe yn Cynnigion Ffydd. Ac wrth gwrs, y rhina gafodd y dasg o gyfansoddi tôn ar gyfer emyn yn y Steddfod Lemmy, wel, emyn heddwch Aled Lewis Evans oedd y testun yna. Felly mae yna 2 emynwyr wrthi o hyd yn y cylch. A dim ond dres crybwyll wrth fynd hibo. Mair Davies yn mam Hywel, yn y digwydd sydd gyda ni heddi, yn emynydd a phenor toreithiog mewn gwirionedd. Ac bod i wedi marw rhyw 2 flynedd yn ôl, Carol Plygen wedi dod i'r Golwg yn eitha diweddar yn eitha pyrau hi. Ac eto, o'n i wrth amser i ni drafod y peth yn fanwl nawr, yn nodyn nawr lawenydd o'r folel sy'n redeg trwy y garol yma, sy'n mor nodweddiadol, wrth gwrs, o'r carolwyr Plygen yn gyffredinol, ond mae'r Davies, mae'r Humphreys fel oedd i pryd hynny yma yn Rhosynau'r Crigog o ddiwedd y 30au ymlaen pan oedd ei thad James Humphreys yn weinidog yn y Caffel Mawr yn Rhosynau'r Crigog. Ac i aros yn Rhosynau'r Crigog a gorffen, mae'n cyfer llun o fi ddod i'r gorffen fi bod yn amser i ni i ddod i ben. Mae'n ymhosib pido sôn, wrth gwrs, cyn gorffen am emyn mawr sydd yn weddi yn weddi dair yn dweud ar i'r heniaeth fwyn a gorfoleddus hoen, seinio fri, heidianner
a ddwy'n oen, sef emyn mawr, wrth gwrs, Lewis Valentine. A luniwyd pan oedd e'n weinidog yn Rhoshanau Ffrigog. Fe ath i'r Ros yn 1947. A wrth gwrs, mae Lewis Valentine yn gawr, yn dweud. Roedd e'n gawr yn llythrenol, oedd e'n dal iawn, ond yn gawr mewn sawl cyfeiriad arall ymwyd diwynyddiaeth, ymwyd arweinyddiaeth trwyddol, yn ysgol haig, yn arweinydd yn y bywyd diwylliannol yn gyffredinol, ac wrth gwrs yn amlwg iawn, rhaid i ni nodi hynny lenni yn ganmlwyddiant sefydlu Plaid Cymru wrth gwrs, yn un o sylfaenwyr y blaid, y llywydd cyntaf blaid, ymgeisydd seneddol cyntaf blaid, un o tri wrth gwrs arlosgodd yr ysgol Fomio yn 1936 gyda Saunders Lewis wrth gwrs, a mae'r ail linell wrth gwrs y Wynllan Wen, a roed i gofal ni, yn adleisio yn dweud yr araith enwog gan Saunders Lewis yn Ddicha Garnwan, Wynllan y Roddwg yn gofal Cymru yn gwlad. Ac dyna un o'r pethau sy'n redig trwy yr emyn yma, os ydych chi'n edrych yma fe, yw'r darluniau o dyfiant a ffrwythloni wrth gyferbynnu a cryndir cras yn dweud. A wrth gwrs mae Saunders ei hunan yn dweud yn adleisio'r Hen Testament a cyfrifoldeb Mabod dros ei Wynllan yn yr Hen Testament. Felly cyfeiriad cyfoethog iawn ar y dechrau Wynllan Wen a roed i'n gofal ni. A dyna un thema sy'n redig trwy'r peth, y ffrwythloni, y gwyddio mewn ffrwythlondeb yng nghanol y cryndir cras. Ac yr oedd, dyna'r peth arall, wrth gwrs, yn yw, o deiau dydd pan ddydd y welon diwedd chwythu eto dros y Newydd Byw. Roedd Lewis Valentine wedi gweld diwygiad 1904. Roedd wedi gweld y dyddiwiad cyson wedi bod fel yna, yn amlwg yr y peth yn un enaid yw fe. A trydydd peth diddorol am yr emyn yma yw fe gewch chi'r rhyndod yn llawn. Dros Gymru'n gwlad o dad y chawr pri. Mae'n gorffen wedyn y penni'r cyntaf mwyn dyfaf am trynodd ni, ac eto'n atgoffa ni o waith Crist ar y goets. Ac wedyn ni, o deiau dydd, pan fo welon Duw, mae'r ysbryd glân gyda ni nawr, ac eto yn gorffen y pennill na gyda'r ei chalbwyd yma, yn seinio fri heiddiannau'r addwyn oen. Ac eto atgoffa ni, gyda ni'n fo bris i hunan, ond o'r heiddiannau mae bu yn eich drosto ni. Ac yn gorffen gyda yr addwyn oen, dyna yw'r uchafbwynt mawr yn y lluniau rhôl yna. A mae'n amlwg bod, wel, yn i fe gafodd ei gais i lunio'r emyn yma, i gael emyn ar Dôn Ffinlandia. A Lewis Valentine ei hun yn dweud, oedd rhaid iddyn nhw fod yn eiriau gwadgarol ar Ffinlandia oherwydd y gysylltiadau y Sibelius. A dyma fi'n nati. Roedd yn amlwg bod y boi yma mewn adlewyrchu yn yr emyn yma wedi bod gyda fe'n barod oherwydd fydd rhaid nhw chi'n gyfarwydd yn y ddyfyniad ar ben y sgrin yna o nodiadau oedd ein olygydd, Lewis Valentine yn olygydd Seren Gomer yn 1903. A chi'n gweld paragraff yna sydd yn adleisio yn gryf yr emyn. Pe deiau y welon Duw i chwythu eto dros erweg gwywain glad, a chael ein heniaeth fwy na gorfyreddus hoen, i seinio fri heidiannau'r addwyn o'i weld yna rhan o'r emyn yna. Fe ddiflannau pob problem ni, oedd yn amlwg o bobl yn cwyno, bod ddim yn deall y bregethwyr. A beth mae'n dweud, wel, os petai'r bobl yn troi ap gymysbo iawn, felly yn dyfa, a'i ddoli fe'n yw. Mae iaith gweision Crist y bregethwyr yn ddieth y meddwl fe i bobl heddi, am fod Crist yr arglwydd yn estron iddyn nhw. Beth ych chi'n gweld fan hyn, a newn ni orffen gyda hyn mewn gwirionedd, i ni sy'n ryfeddod bod yr emyn yma mor dair a mor unol mewn gwirionedd, oherwydd fel yr ail dyfyniad mewn cyfweliad gyda John Egler yn 1983. Ych chi'n gweld fyna bwysigrwydd y ffyr Cristnogol i Lewis Valentine.
Hynny yw, dyw Cymru ddim yn cyfri dim iddo fe, os nad yw'n Gymru Gristnogol. Wel, dwi'n sy'n nothing na. Hefyd, mae'n rhwydd iawn, yn dwi. Na, dwi'n yn rhwydd iawn, na. Mae'n anodd, ddim wirionedd meddwl am eiriau wedi priodol i'w camu gan unrhyw Gristion sy'n caru Cymru. Ac eiriau dyn nhw, a Lewis Llwyd yn Roshan y Prydog. Diolch yn fawr.